Ta na Bon Bini College na Playa, pasobra ku Silene di klas 5 a invitá mi pasobra ku ta tene un spreekbeurt. Un spreekbeurt di droomberoepen, di bo profeshon di soño i e profeshon di su soñonan ta minister president. El a hasi mi varios pregunta ku mi a kontestá i el a prepará di esaki full bunita PowerPoint presentation. El a hasi su spreekbeurt i mi a bisa ku el a un team pa e spreekbeurt. Mi ta hopi kontentu di por a bishitá skol, kombersá ku dosentenan tambe. Mi ta mira ku e skol ta wòrdu hopi, hopi bunita mantení i tin un ánimo hopi bunita na e skol i esei ta algu ku mi ta gradisí inmensamente hopi e dirigensia i tur e dosentenan di e skol tambe. Tambe mirando ku ta birando vakansi, mi a aprovechá di deseá nan tur kos bon e dianan di vakansi, deskansá, recharge, bin bèk komienso di aña yen di energia nobo. Mi ta kere ku e inisiativa aki, manera ku nan ta hasié di laga muchanan skohe nan profeshon di nan soño i entrevistá esnan ku tin e profeshon ei, ta un estímulo enorme pa nos muchanan. E ta inspirá nos muchanan tambe. Tal ves un di e profeshon aki ta bai bira nan profeshon di futuro, pero semper ta importante pa bo tin un soño unda bo ke yega, pasobra bo ta yega un kaminda hopi leu e ora. Un pabien na Bon Bini College ku esaki.